ta thâo ƀuh tui, tơlơi ră ruai, tơlơi anai hơget, tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai čang abih bang kơ ƀing ta. Thâo hluh glaĭ, klah lŏn ơi yă amĭ ama ta. Amĭ ama ta juă lŏn anŭn, amĭ ama ta arăng pơpha lŏn. Mơ̆ng Prăng dih, arăng pơpha lŏn laih. Yuan dŏ anai, Hmông dŏ anai, gah Cộng hòa dŏ anai, Jrai dŏ anai, arăng pơpha. Cộng sản ñu pô Hà Nội ñu hmâo laih. Hmông klah ñu pô, lŏn ñu pô. Cộng hòa lŏn ñu pô. Jrai ta lŏn ñu pô. Ƀu djơ̆ lah tŏm mơ̆. Anai anai. Hmông ñu mă laih mơ̆n lŏn. Cộng sản Việt Nam mơ̆n mă anŭn. Klah Hmông. Klah Cộng hòa dơ̆ng. Ñu mă laih mơ̆n anai. Čim abih. Yang klah Jrai ta dơ̆ng. Ñu mă mơ̆n anai. Čim abih. Ba. Anŭn yơh ayŏng adơi, kâo mơ̆ ră ruai kơ ƀing ta. Tam thâo hluh glaĭ. Abih bang kơ ƀing ta. Yua anai hơget, sa thŭn anai tơi. Tơdah Ơi Adai ƀuh glaĭ mơ̆n ñu, Ơi Adai brơi glaĭ mơ̆n ñu. Yua hơget Ơi Adai brơi glaĭ. Sa thŭn anai tơi, anai Nguyễn Xuân Phúc anai ñu đăng ký Trung Quốc laih. Đăng ký laih, ngày 14 tháng 1. Tháng 11. Anŭn yơh, kơ ñu laĭ ñu đăng ký, ñu nao blah Biển Đông mơ̆n. Ñu laĭ ñu tŏ glaĭ lŏn ñu. Ñu ƀu Trung Quốc ƀu huĭ ñu. Đài Loan laĭ tăm blah Trung Quốc mơ̆n. Kơ Trung Quốc kơ blah Việt Nam ngă. Ba anŭn ba. Tơlơi mă bruă anai. Trung Quốc kơ blah Việt Nam kơ. Kơ sa hơget Việt Nam blah asal Trung Quốc kơ tŭn anai lah. Čah hlâo ba. Biển Đông anai. Ñu laĭ tơ khŏm tŏ glaĭ anai lŏn anai. Ƀing ñu đăng ký laih. Nguyễn Xuân Phúc đăng ký laih. Čang hiư̆m pă lĕ. Tŏ glaĭ Biển Đông. Čang anai, Trung Quốc rŭk glaĭ, Trung Quốc kơ rŭk glaĭ. Jing anai anai ñu đăng ký hăt blah Trung Quốc. Đài Loan hăt blah Trung Quốc mơ̆n. Tơlơi Trung Quốc blah trŭt lĕ jua lĕ ƀai lŏ. Blah trŭt lĕ pơčah lĕ biển ñu mă lŏ. Ñu đĭ lĕ pơdil lĕ. Ñu pơčah kơ lŏn Việt Nam. Yua anŭn yơh. Pơčah anŭn lĕ, jing ƀơ̆t laih, kơ anai Hmông ñu ngă laih. Ñu tŭn blah laih. Jing anŭn Cộng hòa tŭn blah laih. Jrai ta tŭn blah laih. Anŭn. Yang tơi. Ñu brơi đe kơ Ơi Adai pơtlaih ƀai lĕ. Ơi Adai pơtlaih pô ñu mơ̆ mĕt djai čih lĕ Cộng sản Việt Nam anŭn. Anŭn anai ñu anŭn, tơ khăl khăl anŭn čang lĕ, anai, biển ñu anŭn anai, Biển Đông ñu anŭn anai, ñu laĭ tăng mă glaĭ, ñu čang Trung Quốc đe glaĭ, rŭt glaĭ mơ̆ng anai, Biển Đông ñu. Jing lĕ anŭn Trung Quốc ƀu rŭt ôh, Trung Quốc ƀu huĭ jua lah. Đài Loan kơ ka mơ̆n, Trung Quốc mă mơ̆n, samơ̆ Đài Loan lĕ tơblah mơ̆n Trung Quốc. Yua anŭn. Yua anŭn anai dua jua ngă hợp đồng anai, tăng blah Trung Quốc ñu lĕ. Kơ Trung Quốc ăt blah jua kơ. Kơ jua blah asal Trung Quốc blah trŭt lĕ jua lah. Ba anŭn ba kơ Hmông trŭn, Hmông dưi blah, ñu dưi blah mơ̆n ñu hmâo lŏn ñu. Cộng hòa anai dưi blah mơ̆n anai, hmâo tơlơi lŏn ñu. Ta dưi blah mơ̆n ta hmâo tơlơi lŏn ta. Ba anŭn ba. Hrŏ Trung Quốc blah ñu mơ̆n. Ta blah tơdơi. Kơ Trung Quốc blah mơ̆n. Anai anŭn, yang hel, Hmông hel mơ̆n. Hmông ta hel mơ̆n. Cộng hòa hel mơ̆n. Cộng sản Việt Nam mă lŏn ñu. Ta hel mơ̆n. Mơ̆ yơh, tlâo ta lĕ yơh jing. Ta Trung Quốc blah mơ̆n, ta dưi yơh. Dưi blah lah. Anŭn, ta blah mơ̆n. Anai anŭn dưi ƀơi Trung Quốc blah yơh. Ñu blah Trung Quốc, Trung Quốc blah yơh lah. Anai ta čang rơmang mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Anŭn. Anai ñu laĭ tăng blah Trung Quốc, blah. Čang ñu blah yơh, ta čang rơmang anŭn lah. Abih bang ƀing ta. Ta thâo pơmĭn tơlơi anai lĕ, lĕ tơlơi yom yơh. Mă anai ta mă bĕ ta, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, ta ƀu khĭn blah ôh, ta ƀu hmâo phao. Ta ƀu hmâo tuang ôh. Jing ta ƀu hmâo ôh, ta blah chính trị mơ̆n. Kơ chính trị mơ̆n, jing lĕ Trung Quốc ñu hmâo blah ôh, Trung Quốc lĕ jing đe đač. Jing ñu blah Trung Quốc, Trung Quốc blah ñu hlâo. Jing anai anai ta mă bruă tui, mă bruă kơ chính trị. Kơ chính trị hơget ta mă bĕ tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh, quay camera. Ta bruă anŭn ta hmâo bruă hơget ôh, ta bruă anŭn đôč yua quốc tế ñu yêu cầu. Tơlơi mă bruă anŭn čang mă thông tin Yuan. Yuan mă ta anai, sa anai, ƀuh anŭn, ñu mă ƀing anai mơnuih anai, NATO anai. Ta quay camera anai. Ta ƀuh anai lĕ, mơ̆ng tơlơi đaŏ ta anai, ñu nao pơ sang adai. Ñu pơrai lĕ ƀu ƀuh ôh ta đaŏ. Dua anai. Jing anŭn anai, lŏn ta anai, lŏn ta pơ sang hĕ, lŏn ta pơ kơglai hĕ, ta khŏm quay camera mơ̆n. Quay camera, jing pơdah đĭ, Pơ kâo anai kâo brơi ƀơi khua ta. Kâo lĕ Facebook kâo ta ôn laih, phil gin anŭn laih. Gih ĕp anŭn gih kết bạn kâo, gih pơnah pơ kâo. Kâo brơi ƀơi khua ta. Mă gih pơplah, mă hơtŏ, mă sa, mă dua wơ̆t, mă tlâo wơ̆t, hă kâo čih pơ anai yơh pô gih. Gih anai, sa thŭn tơdơi yơh lĕ Ơi Adai brơi lĕ lŏn čar ta. Jing anŭn sa thŭn tơdơi kâo ĕp laih, kơ ƀing lĕ ñu mă bruă amăng lŏn čar anai. Anŭn yơh kâo thâo ƀuh tơlơi mă bruă ƀing ta. Yua anŭn. Yua lĕ mơnah hrơi pơ anai, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, kâo hmâo čih ba ƀu hmâo. Gih hlơi ñu kết bạn anai ñu pơnah lĕ thông tin anŭn. Jing kâo čih laih anŭn yơh. Bruă anŭn yơh sa thŭn tơdơi, hmâo lĕ lŏn čar ta ƀuh abih bĕ, pŏk bĕ, pŏk tơlơi abih. Tơlơi mă bruă anai huĭ lĕ khua brơi lĕ, khua mơ̆n, khua tơčih, kâo tơčih mơ̆n. Yua tơlơi anŭn, hmâo tơlơi anŭn, tơlơi anŭn. Thông tin mơ̆ng kâo, kâo pơčih. Khua mơčăm kâo brơi thông tin kâo anai ñu pơčih. Anai, čih pơdih anai. Yua ta Ơi Adai brơi ta hmâo lŏn čar ta ĕp ta lĕ. Ƀu lĕ mă bruă lŏn čar. Ƀu lĕ mă bruă lŏn čar. Gih kơ găng mă thông tin Yuan anai. Brơi pơ kâo, Facebook kâo gih tơkan laih, kâo lĕ ƀu laih. Abih bang ƀing ta. Anŭn yơh kâo bơni ta, bơni abih bang ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anai kâo pơčih. Ră ya pă tơlơi mơ̆ng ayŏng adơi ta kơ mơ̆ng, kâo kơƀah mơ̆n, tơlơi ră ruai. Ƀơi.